Shalom. Horas. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan na totap mamasu-masu goluhta das hubani sadari on. Bani sadari on ai ma Minggu Okuli, janah Minggu Inang GKPS na pa-68-hon. Sekaligus Hari Perempuan Internasional dengan tema tahun ini Give to Gain, memberi untuk mendapatkan. Topik mingguanta, mamboboi uhur pakon tonduy mangindahi Jahowa. Tema kegiatan GKPS tahun 2026, Gereja na sari, martangkupas, janah siboan pasu-pasu. Subtema, gabe gareja na matoras, mamboboi kuria, gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Sihol ma pukahonta ibadahta, panorang saat teduh. Amen. Barisan prosesi memasuki ruangan ibadah, iontang hanami kuria jongjong. Dodingkon hita Haleluya nomor 305, ketiga baitnya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Sihol do patimbulonku Ham, ale Naibatangku. Sihol do pujionku do goranmu lalap, ronsi sadokah ni dokahni. Ganup ari do pujionku Ham, anjaha pasangaponku do goranmu lalap ronsi sadokah ni dokahni. Banggal do Jahowa, anjaha sipujion tongon, seng tardoudou hatimbulonni. Marsipatugahan do sundut-sundut pasal pambahenanmu, anjaha ipatugah do horjamu na banggal in. Hinajenges ni hamuliaonmu do isahapkon sidea, anjaha halonganganmu do na hupikir-pikiri. Hagogohon ni hamalongonmu do ihatahon sidea, anjaha habanggalonmu do ibahen sidea. Pardingatan bani buei ni dear-dear do patugah-tugahon ni sidea, anjaha hapintoronmu do olob. Paridop ni uhur anjaha parholong atei do Jahowa, nanget manringis anjaha parronto ni uhur banggal. Ham do ipuji sagala jadi-jadianmu, ale Jahowa, anjaha hinaholonganmu do pasangapkon Ham. Hamuliaon ni harajaonmu do ibaritahon sidea, anjaha kuasamu do isahapkon. Laho pabotohkon bani anak ni jolma hagogohonmu, pakon hamuliaonmu, ampa hasangaponmu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan Naibata, parholong ampa paridop ni uhur banggal, pujionnami do goranmu na pansing in, na tongtong manggomgomi hanami bani ganup panorang. Tumpu do nuan hanami kuriamu, mamestahon Minggu Seksi Inang se-GKPS na pa-68 tahunkon sadari on. Tonduymu ma na manggoki hanami ase pongkut, janah saluju uhurnami mandompakkon Ham. Bani hotak hapansingonmu, patalup Ham ma ganup inang i kuriamu on, laho mangidangi Ham, ronsi gabe parhiteian Bamu, laho pataridahkon hasintonganmu in, i tongah-tongah ni kuria, sonai age bani keluarga. Ham ale Tuhan, sangap janah lambin marmulia ma Ham, ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggo ampa pamujionnami. Amen. Patut janah dear tumang hita pasangapkon Tuhan Naibata, halani hinadear ni layak ampa holongni. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 395, bait 1 pakon 2. Pasangap. Tangar hita ma gati ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani 1 Johannes. Mangkorjahon hata ni in. Halani galek janah urah do hita kahou. Togu Ham au, sai jolom Ham tanganku. Manoding Haleluya nomor 325, bait 1 pakon 2, bani bait 2, jongjong ma kuria. Togu Ham au, sai jolom Ham tanganku, ai na galek do laho langkahkon Ham, rap pakon Ham, isan do au mardalan, boi parmaraan, boi do au sonang. Sai togu au, sihol Bamu uhurhu, sero do horni au hu lambungmu. Ai na urah tumang ope au kahou, marlempang humbani hasintonganmu. Hita ganup Parholong uhur ni Tuhan hubanta marsada-sada. Tuhan, parholong ni uhur, roha nai pardosaon, tatap Ham ma. Ham, o Tuhan, paridop uhur na tarsulur, mangaku do hanami bani dousa ampa hahurangannami, hubani hasomannami, tarlobih ma ai hu Bamu. Ai lang talup hanami jongjong i lobei ni hapansingonMu in. Ham Tuhan, parholong ni uhur, roha nai pardosaon, tatap Ham ma. Hanami do hataridahan ni holong ampa idop ni uhurMu, tapi gati ope na hurang dear tubuh hubagas dirinami. Hanami do na gabe haposan Bamu, tapi lang ope toguh paruhurannami. Ham Tuhan, parholong hanami laho anggo lang hu Bamu? Huja ma hanami ase borsih, janah susi pargoluhannami? Pitah Bamu do ale Tuhan, idop ampa holong na humbamu do, na boi mambahen putih hanami songon hapas. Tangar anjaha huporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei, na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei, anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapan ma bani Naibata i babou. Amen. Pitah Tuhan in sipujionta halani banggal ni holongni, na dob manasap haganup dousanta. Sai lambin tambah ma holongta humbani Tuhan in. Manoding Haleluya nomor 337, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Heber 10 ayat 19 das hubani ayat 25. Ai pe nasiam sanina, halani domma adong banta hinsah ni uhur, laho masuk hu bagas ianan na mapansing ai, ibagas daroh ni Jesus. Anjaha domma adong homa banta malim bolon, na manggomgom rumah ni Naibata. Poltik ma jolom hita pangarapan, na dob iakuhonta in, ai hatengeran ni uhur do na marbagahkonsi. Anjaha ulang ma tadingkon hita partumpuanta, songon na dob somal bani deba halak. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Pitah bani Jesus jumpah hasonangan, Ia do parsuhutan na totap jonam, ai do haporsayaonta hu Bani. Mandoding hita Haleluya nomor 452, bait 1, 2 pakon 3, bani bait 3, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei, itanom, turun gori toru, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Masuki hita acara khusus, na parlobei video tonah ni pimpinan Sinode GKPS, na paduahon puisi na marjudul Hasabaron marsabing tonggo. Selanjutni sosialisasi patumpu siluah bani pelayanan seksi inang pakon video ucapan ulang tahun. Selanjutnya persembahan pujian humbani vokal grup dari sektor sada, lalu sektor dua, kemudian sektor lima. Selanjutnya Mars Inang GKPS, selanjutnya Koor Inang, judulni Hubamu do Au Dilo-dilo, pakon Tingting Kuria, kemudian Tonggo Pangapition. Sonari saksihon hita ma video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Horas ma hubanta haganupan. Sadari on, ipestahon hita do ari ulang tahun Seksi Inang GKPS. Martarima kasih do hita hubani Tuhan Naibata, na dob manramotkon pardalanan ni goluhta das bani panorang on. Martarima kasih do homa hita bani Tuhan, na dob mamasu-masu nasiam, gabe inang paruhur na lamlam, tangan na ringgas, sonai pakon tonggo na lang ongga marnaloja i tongah-tongah ni keluarga, gereja, pakon masyarakat. Buei do horja nasiam inang na lang taridah, na lang tarsobut, anjaha na lang ipuji. Tapi ibotoh Naibata do ganup na ihorjahon nasiam. Halani ai, marhitei pestanta sadari on, lambin ihaporsayai hita ma, paboa Naibata totap do marhorja marhitei goluh ni inang, na taridah marhitei holong, hapongkuton, ampa pengorbanan bani haganup pargoluhanta. Marhitei ari na gok malas ni uhur on, ipadas hanami ma tonah on bani nasiam. Humbani na hinan das hubani sadari on, isisei ampa iparsahapkon Naibata do nasiam inang, marhiteihon sora na lurlur ampa gok holong. Hatani na mangkatahon, jongjong ma hanima, anjaha gabe kuria na manggoluh ma. Idilo Naibata do haganup nasiam gabe inang na sari, anjaha gabe gareja na hadir, na turun tangan, na jongjong i lambung ni halak na galek, na loja pakon na masombuh. bani haganup jolma. Sonai ma ipadas hanami tonah on hubanta haganupan, anjaha selamat mamestahon Minggu Pesta Ulang Tahun Seksi Inang GKPS, sonai age Hari Perempuan Internasional. Ipasu-pasu Tuhan ma haganupan inang GKPS. Horas. Habasaron marsabing tonggo. Oleh Pendeta Resnita Tiurlina boru Purba. Inang, anggo huidah ma maringut bohimu, aha ma nina na masa, janah aha ma na ipikirhon ham? Inang, ra do sipata ham mamonopkon ai haganupan, janah lang ra ham mambahen maseda uhur ni niombah halani ganup sipikirhonon on. Bani sironmu hujumpahkon do rumah, bani podahmu hujumpahkon do rumbak pargoluhan on. Inang, age pe nanget langkahmu, tapi holongmu parlobei do das. Ihorom ham do haganup halojaonmu, ase hu lajou gabe niombah na marpangarusion janah bujur. Inang, seng idompakkon ham gilumbang haba-haba marhitei sora na gogoh, tapi manringut do ham bani dasor na borgoh. Lanjar manobut goran ni niombahmu bani na bulus. Sanggah rebat langkahku, jongjong do ham i lambungku. Itogu ham do ahu bani haporsayaon ampa pangarapan na gok. Age pe iuhumi dunia on ahu, tapi tonggomu totap do tondok ibagas diringku. In ma na manggantari ahu bani ganup langkahku. Inang, iampehon Tuhan i do holongni bani tanganmu na etek. Marhitei iluh na mambur, mangkusiphon ganup in ibagas tonggo. Jojor do hinaholonganmu, isobut ham marsada-sada, ase Tuhan ma na maramotkon haganup niombahmu. Inang, torus do mardalan tonggomu age tingki lungunan ham. Ai borat pe pargoluhon on, tapi maningon mardalan do in rap pakon panorang. Tonggomu in ma na paliharhon dalan na mambobai ahu mulak. Sanggah na tartolsu ahu, tonggomu do manuktuk labah ni surga, ase ipargogohi Tuhan Naibata use ahu. Inang, ibere ham do holongmu ibagas pangorbanan na bulus. Pamalum ugah marhitei habasaronmu. Holongmu lang pitah ibagas hata, sironmu mambahen damei na so mampulsa. Tarima kasih ma bamu inang, bani holong na lang mangindo balas, bani tonggo na lang ongga maronti, bani hapongkuton na ibahen ham, ase orot hanami humbani Tuhan. Age roh simatua pe ham, tapi tonggomu totap do marianan ibagas goluhku. Podahmu do na gabe tungkot manogu-nogu ahu, ase totap bani dalan ni Tuhan. Tarima kasih ma bamu inang, ganjang ma umurmu, janah marmalas ni uhur ma ham. Amen. Sekolah Keterampilan dan Pendidikan Disabilitas. Sehabis belajar, mereka belajar sikat gigi. Isi do. Isi do. Ya, salom banta ganup. Jadi aturan video ucapan syukur do lobei, tapi halani setting dope, hanami parlu be sosialisasi tene. Jadi hubanta ganup bapa pakon inang, sadari on iadongkon do pesta ni inang, ai ma ulang tahun pa-68-hon. Jadi malas uhurta. Jadi parlobei apresiasi hanami nasiam, seksi inang na adong i kuria on, malas tumang uhurnami mangida program nasiam mardalan dear haganup bani tahun-tahun 2025, tahun sebelumni, pakon rencana nasiam bani tahun 2026 on. Jadi anggo pardiatei hanami, ikuti-ikuti hanami program nasiam, tongon do nasiam sonaha ma ase haganup inang ikut berpartisipasi bani haganup kegiatan ni seksi inang. Nantuari domma ipungkah nasiam, ai ma prapesta. Jadi jai idah hanami sonaha nasiam, kekompakan nasiam, inang na adong i kuriata on. Jadi hubanta bapa inang, sadalan hubani program ni inang on, buei do rencana-rencana ibaen sidea programni, ai ma untuk mempersatukan inang na adong i kuria on. Janah ibani program ni sidea, anggo parlobei anggaran ni sidea mencapai 170 juta. Tapi halani kondisi ni kuriata, marrapat sidea use, ievaluasi use, sonaha ase boi mardalan haganup program ni sidea, iputuskon sidea ma bani rapat seksi inang, kebutuhan dana ni sidea ai ma 114 juta, jadi berkurang sekitar 60 juta. Jadi bapa inang hita haganup, idukung hita ma program ni seksi inang on. Nah, idukung hita ma program ni seksi inang on, sidea butuh dana 114 juta 650 ribu rupiah. Nah, jadi anggo adong holi dana on, mardalan ma haganup program ni seksi inangta, anggo semangat seksi inangta on, malas uhur ni seksi inang on, malas ma homa uhurta i rumah tanggata be, kan ai do. Ai do. Jadi sidukungonta do program ni inangta on. Jadi anggo hitung-hitung hanami nongkan, anggo ibani kebaktian siang on, anggo sonon kondisi ni gerejata, parrohta on, sekitar 240 halak ma on. 240 halak ma kondisi anggo sonon pargok ni na roh. Jadi anggo hitung-hitung hanami, hita bapa pakon nasi inang on, anggo nasi inang on roh hu gereja on sadari on, domma marmodal on 200 ribu marsalon, kan ai do. Marsalon ma sidea 200 ribu. Jadi subsidi hita ma, anggo ihali nami kan, 500 ma, 500 ribu ma per orang sebenarni untuk menutupi on. Jadi idukung hita ma seksi inangta on, minimum ma anggo seksi inang boi ma 300 ribu. Anggo hanami bapa, 500 ribu ma ibaen hanami. Kan ai do. Ai ma hita mendukung program ni seksi inang on ase mardalan haganup. Jadi ganupan on bapa inang, sileak-leak ni Tuhan do. Hita hanya menyalurkan berkat. Tuhan do na mambere, hita menyalurkan. Jadi hubanta haganup, ase marsatonggo ma hita, riap ma hita mendukung program inangta on. Jadi hubani nasiam homa na i rumah na live streaming, arap uhur homa, dukung nasiam ibagas tonggo, ibagas haganup program ni seksi inang na i kuriata on. Jadi ai ma kata pengantar, atap dong tambahan hubani seksi inang. Ya, jadi ai ma gan sosialisasi ni penggalangan danata ibagas sadari on. Jadi paima ipatumpu hita, isurathon hita holi, pindo nami Bapak Pendeta, ase mamboan ibagas tonggo. Jadi holi, dob konsi iboan Bapak Pendeta holi tonggota, ase isurathon hita, dob konsi ai itarkok hita ma hu lobei. Jadi ai ma teknis ni Bapa Inang, sonari bere nai panorang hubani Bapak Pendeta mamboan tonggo, ase ipaspasu Tuhan hita ganup, bagal-bagal be hita ucapan syukurta hubani seksi inangta on. Bere nai panorang. Dear Bapa Inang, ase pondok hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na tongtong mangkasomani manramoti ganup pardalanan ni goluh nami. Porsaya hanami Tuhan, Ham do homa na manggarakkon uhur pakon pikiran nami, gabe boi hanami marhasadaon bani panorang on, mamuji pakon pasangapkon Ham. Terima kasih Tuhan bani kesempatan na ibere Ham boi beribadah hanami banian on. Anggo idah hanami age hasoman nami Tuhan, songon age GKPS Lubang Buaya, lape boi beribadah sidea halani na banjir on. Tapi bere Ham bennami kesempatan na jengeson on Tuhan boi beribadah. Hal nai tarpuji marmulia ma goran-Mu Tuhan, bani kesempatan na jenges ibere Ham hubennami. Anggo bani panorang on Tuhan, ipangindohon age humbani seksi inang dukungan pelayanan lewat dana. Tuhan, anggo ibilang-bilangi hanami age goluh na binere-Mu hubennami, ronsi pasu-pasu na binere-Mu, patut nai martarima kasih bani haganupan in Tuhan. Halani ibotoh hanami, in pe ititipkon Ham hubennami, ai ma halani holong pakon idop ni uhur-Mu na sumurung in do. Anggo ipangindo Ham in homa, ibagihon hanami bani horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu, Ham ma homa Tuhan na manggarakkon uhur pakon pikiran nami haganupan, ase haganupan hanami Tuhan, humbani uhur na martarima kasih, dari sukacita, mamberehon bantuan pelayanan dana bani pelayanan tongah-tongah ni kuria-Mu, khususni hubani seksi inang. Halani ai Tuhan, sanggah ituliskon hanami, sanggah ibere hanami bantuan pangurupion lewat bantuan dana on Tuhan, Ham ma manggarakkon uhur pakon pikiran nami haganupan, janah mangkaporsayai bani haganupan na madear ni bennami in, lang anjai sisoya-soya, lambin itambahkon Ham, lambin ipasu-pasu Ham do hanami haganupan na marsibere-bere ibagas na marhabiaran hu Bamu. On ma pangarapan nai Bamu Bapa, idalankon nami ma horja pelayanan pengumpulan dana on ibagas na uhur na marhabiaran hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus roh hanami marsombah. Amen. Dear hubani bapa pakon inang, on ma kesempatan hubanta manuliskon atap main bani amplopta, age pe holi ra pengumpulan ni sanggah panorang patumpu galangan do tene. Sanggah patumpu galangan do holi, baru iondoskon hita. Sanggah manggalang hu lobei, ijai do holi taruhkon hita holi homa hu lobei na bani amplop on holi. Mengucapkan. Ya, inilah dia sekolah. Ya, inilah dia sekolah. Sudah menjadi donatur tetap untuk yayasan. Ya, inilah dia. Belajar sikat gigi. Kami Yayasan Idop ni Uhur GKPS Pos Bulu Pange mengucapkan selamat ulang tahun Seksi Inang GKPS Cililitan. Terima kasih sudah menjadi donatur tetap untuk Yayasan Idop ni Uhur GKPS. Tuhan Yesus memberkati. Bersama kita bisa. Horas! Hanami inang sektor 1 padaskon selamat ulang tahun hubani inang GKPS na pa-68 tahunkon. Sari martakupan siboan pasu-pasu. Amin. Horas, horas, horas. Selamat ulang tahun Seksi Inang yang ke-68. Semoga Seksi Inang semakin sari martakupan siboan pasu-pasu. Dari kami inang sektor 2. Hanami sektor 3 mangkatahon selamat ulang tahun Seksi Inang GKPS pa-68 tahunkon. Hanami sektor 4 GKPS Cililitan mangkatahon ase jadi inang na sari martakupan janah siboan pasu-pasu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas, horas, horas. Kami inang sektor 5 mengucapkan selamat ulang tahun. Ase mandodingkon mars wanita. Dear, das ma banta penegasan tingting bani sadari on, Minggu tanggal 8 Maret 2026. Na parlobei ai ma humbani sidang resort, sihol adongkonon do sidang resort Cililitan, na sihol ipamasa bani hari Sabtu tanggal 14 Maret 2026, panorang 8.30 sampai selesai, marianan i GKPS Cililitan. Na paduahon, sadalan hubani pembentukan paduan suara Pesparawi Sekolah Minggu, sihol adongkonon do pertemuan pakon orang tua, janah sekaligus latihan perdana na dob tarpilih anak-anak grup Pesparawi Distrik 7. Ai ma na sihol adongkonon bani Minggu tanggal 8 Maret 2026 atap sadari on, waktu jam 16.30 sampai 17.30. Na mangihut hubani adek-adek na marguru manaksihon, iadongkon do parguru manaksihon sadari on, ai ma tanggal 8 Maret, ase hubani hita orang tua, ase totap ipaingat hita niombahta na marguru, ase hadir tepat waktu. Na mangihut hubani nasiam orang tua nami lansia, ipatugah hubani haganupan orang tua i Cililitan on, na sihol bergabung untuk tumpuan lansia, ase boi mendaftar hubani pangurus, ai ma hubani Inang Nurmauli Silalahi boru Purba. Nomor teleponni adong i layar tene. Na mangihut hubani seksi kategorial, na parlobei ai ma humbani seksi bapa, na parlobei ai ma rencana kunjungan kasih seksi bapa. Domma tarpilih panitia kunjungan kasih seksi bapa GKPS Cililitan tahun 2026. Ai ma na iketuai Bapak Fransen Purba, wakil ketuani Bapak Dapot Sinaga, sekretarisni Bapak John Peter Damanik, janah bendaharani Bapak Iwansyah Putra Damanik. Na paduahon, ipaingat use hubani nasiam seksi bapa, bahwasani haganupan anggota seksi bapa ase dear ma mulai menyetor iuran seksi bapa hubani koordinator seksi bapa i sektorni bei, janah boi cash atap transfer, adong nomor rekeningni tene i layar. Dob ai kegiatan na patoluhon humbani seksi bapa, siluah Minggu Pesta Bapa, hubani hita haganup na dob mambere, ase boi ma, baik itu bon, ase boi ma tongon tene itransfer hubani nomor rekening ni GKPS Cililitan. Na mangihut humbani seksi kategorial seksi inang. Sihol adongkonon do PA reguler songon na somal, iadongkon bani ari Rabu tanggal 11 Maret 2026. Ase iarapkon hubani hita haganupan inang, riap odor hita tene mar-PA setiap hari Rabu. Janah ari Rabu on temani cukup menarik, bersukacita di dalam Tuhan. Jadi, na ilayani ni Inang Pendeta Sarintan Silalahi, janah na melayani ai ma hubani nasiam inang sektor 5. Na mangihut humbani seksi kategorial inang, na paduahon ai ma, domma mardalan dear acara pra pesta inang, na marisi kegiatan perlombaan vokal grup pakon Tortor Kreasi Simalungun, ai ma na dob ilaksanahon nantuari hari Sabtu, mardalan dear dengan kehadiran inang lobih 100 halak, malas uhur, janah hasil lomba ai adong do tertera i layar tene ididah hita. Malas uhur domma mardalan dear, tarpuji ma Tuhan. Dob ai hubanta haganupan seksi inang, boi ma isetor hita iuranta, iuran tahun 2026, untuk tahun on iuranta ai ma 150.000 per tahun per inang tene. Jadi boi ma icicil hita, isetor hita hubani bendahara seksi wanita. Na mangihut humbani seksi na maposo. Sadari on, adongkonon do sosialisasi pendistribusian tugas atap fungsionaris na maposo GKPS Cililitan masa bakti 2026-2029. Ai ma na ilaksanahon jam 13 WIB sampai selesai marianan i gereja town GKPS Cililitan. Janah boi ididah nasiam niombah nami, pemuda, agenda nasiam adong ijin opat item. Jadi rap uhur nami nasiam na maposo ase riap mandihuti acara sadari on tene. Na paduahon masih hubani na maposo, RPL na maposo GKPS tahun 2026 masih sedang berlangsung i Pondok Remaja PGI Bogor mulai tanggal 6 Maret sampai 8 Maret atap pe Jumat na lewat sampai sadari on tene. Tonggohon hita ase boi selesai dengan hasil yang baik janah mamboan malas ni uhur kemajuan bani niombahta. Na mangihut, na patoluhon masih humbani na maposo, anggo dong humbani nasiam niombah nami na lape mandaftar gabe anggota na maposo, ase boi ma daftarkon nasiam tene hubani sekretaris na maposo ai ma Karolin Purba, adong i layar nomor teleponni. Dob ai na patoluhon masih na maposo, boi ma homani icicil nasiam tene kewajiban untuk iuran bulanan 10.000 per bulan. Boi do homani i-cash-hon mungkin, boi do ma ditransfer tene hubani bendahara na maposo ai ma Sela boru Damanik. Na mangihut seksi kategorial sikolah minggu. Adongkonon do audisi peserta storytelling, ai ma tanggal 22 Maret 2026, waktu jam 13 WIB marianan i GKPS Cililitan. Ai ma hubani anak sikolah minggu na marumur 15 tahun pada tanggal 4 Juli 2026, dob ai bahan ibuat humbani Lukas 7 ayat 1 sampe 10. Janah storytelling on ilaksanahon marbahasa Simalungun. Boi do homani menggunakan alat peraga na isiapkon oleh anak sekolah minggu sandiri. Janah hasil ni audisi on holi ipilih sada orang peserta untuk mewakili Resort Cililitan pada Pesparawi tingkat distrik 7. Jadi sahali nari, anggo dong niombahta na marumur 15 tahun, terakhir 15 tahun pada tanggal 4 Juli tene, janah marbahasa Simalungun atap boi ajari hita i rumah, adong na berbakat, boi mandihuti audisi pada tanggal 22 Maret. Dob ai humbani sektor, sol adongkonon do partonggoan sektor, humbani sektor 1 sampe sektor 6. Sektor 1 marianan i rumah ni keluarga Bapak Juniaser Saragih, ibahen i GKPS Cililitan lantai 3. Sektor 2 i rumah ni keluarga Bapak Sintua Samukdin Haloho, ibahen i Gereja Cililitan lantai 3 homa. Sektor 3 i rumah ni keluarga Bapak Damayanto Purba, alamat ni sidea i Pondok Gede. Dob ai sektor 4 i rumah ni Bapak keluarga Martinus Purba, ibahen i gereja lantai 2. Sektor 5, keluarga Bapak Samas Ando Harman Saragih, marianan i alamat Jalan Agung Raya Lenteng Agung. Dob ai sektor 6, i rumah ni keluarga Bapak Jantileri Purba, alamat ni sidea ibahen tong i lantai 1 GKPS Cililitan. Na parpudi sahali, jumlah ni jemaat na hadir bani ibadahta Minggu tanggal 1 Maret 2026, na ibadah pagi marjumlah 87 halak, ibadah siang 319 halak, tumpu 406 halak. Ibadah partonggoan sektor, anggo dong ididah hita i layar, totalni 251 halak, janah tiap sektor adong do ijai rincian ni tene. Janah untuk niombahta sekolah minggu, total ni 114 halak, mulai kelas batuta sampai kelas remaja. Jadi tiap minggu totap holi iumumhon kehadiranta on, mudah-mudahan semakin sukacita, semakin bahat hita na mandihuti ibadah-ibadah. Sonai ma penegasan tingting sadari on hubanta, tarima kasih, Tuhan ma na mamasu-masu. Hita ganupan, ase riap hita martonggo, paunduk hita ma uhurta menghadap hubani Naibata Jahowa. Ham Naibata nami, Jahowa na marianan i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujion ma sombah nami hu Bamu Bapa. Ibani haganup dear layakMu, na mangihut-ihut goluh nami, na mamasu-masu goluh nami das bani sadari on. Tuhan, malas do bani haganup inang na adong i GKPS Cililitan on. Tuhan, buei do tumang hanami, maratus do jumlah nami, Bapa. Tapi otik do hanami na rindu, na siholan, na rup marlajar hubani hataMu ibagas pertumpuan ni inang setiap ari Rabu. Bapa, kuasaMu do na mamboan hanami roh ibagas partumpuan. Ase Ham ma na mangojur homa haganup inang na mambere uhur ni roh hu partumpuan, laho marlajar humbani hataMu, halani in do tadah ni tonduy nami, ibagas na manggoluhkon nami i rumah tangga nami bei. Tarima kasih Tuhan, anggo bere Ham semakin banyak inang yang datang untuk partumpuan, untuk pemahaman firman. Tuhan, pos do uhur nami, atap lang roh pe inang hu partumpuan, tetapi totap do sidea golgol hu Bamu. Roh do sidea, hasomannami lang roh hu partumpuan in martonggo, marsahap, marsahap-sahap pakon Ham ibani pargoluhon ni sidea be. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ase martuah ma hanami Tuhan, inang na dob ipasu-pasu Ham, na dob ibere Ham malayani ibani tongah-tongah ni jemaat-Mu. Tarmulia ma goran-Mu, marsangap ma Ham Bapa ibaen hanami. Halani ai Tuhan, paruhuri Ham ma hanami haganup inang i kuria on, manjadi inang na hobas, inang na martangkupas, inang yang membawa sukacita, dan inang na mambere pasu-pasu hubani tongah-tongah ni keluarga, masyarakat pakon gereja. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bani panorang on, iboan hanami do homa hu lobei-lobei-Mu Tuhan, niombah nami anak sekolah minggu. Haganup pelayanan ni sekolah minggu Tuhan, niondoskon hanami hu Bamu. Aha pe parsikolahan ni sidea, ija pe sidea marsikolah, secara khusus sekolah minggu na marlajar hata-Mu Tuhan, ase pasu-pasu Ham ma niombah nami in ganup. Sonai do homa rencana ni Pesparawi na sihol adongkonon, Tuhan, ase Ham ma haganup na masu-masu sidea ronsi orang tua ni sidea Bapa. Ase bani proses mempersiapkon Pesparawi in, anak-anak sekolah minggu na dihut serta bani Pesparawi in, boi mandihuti haganup acara in Tuhan. Janah laho pasangapkon goran-Mu. Biarlah dari mulai kecil mereka sudah mengenal Engkau dan memuji Engkau, Tuhan. Berkati mereka dan orang tua mereka. Biarlah Tuhan yang mempersiapkan semua proses yang harus mereka lalui, Tuhan. Berikan kesehatan juga kepada anak-anak kami. Sonai homa anak sekolah minggu nami i GKPS on, ronsi guru-guru sekolah minggu. Bapa, ondos hu Bamu ma haganup pelayanan ni sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu. Ase tong ma malas ni uhur tubuh i tongah-tongah ni sidea, i tongah-tongah ni anak-anak nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonari pe homa iboan hanami do niombah nami Bapa na maposo. Sihol do sidea mensosialisasihon tugas, uraian tugas na sihol sihorjahonon sidea bani pelayanan ni na maposo. Bapa, pasu-pasu Ham homa na maposo nami haganup. Ase tongtong sidea mardalan ibagas koridor ni hata-Mu Tuhan. Mereka melayani untuk memuliakan Tuhan, bukan karena asal ikut di dalam pelayanan, tapi benar-benar Tuhan, biarlah Tuhan yang bercakap-cakap dengan hati anak-anak kami ini, sehingga mereka memang benar melakukan tugas dan tanggung jawabnya dalam setiap pelayanan na maposo yang adong i kuria-Mu on. Sonai homa na LPL yang akan diadakan Tuhan, yang sedang berjalan, biarlah Tuhan juga memberkati, mencukupkan apa yang sedang mereka butuhkan pada saat LPL sekarang. Itonggohon hanami do homa Tuhan, ibadah-ibadah nami na adong i gereja on. Ase Ham ma homa na patorsahon in Tuhan, membere kesempatan hubannami tong, laho martonggo mandoding pasangapkon goran-Mu, na laho manangar hata-Mu Tuhan ibagas partonggoan nami setiap sektor. Ase ujur Ham homa uhur nami Tuhan, ibani ganup hanami na mandalani partonggoan i sektor nami. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, sonai age tuan rumah. Pasilsil Ham uhur nami haganup Tuhan, ase tongtong hanami martonggo ibagas partonggoan in, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Bapa, kami berdoa juga untuk semua kegiatan ni seksi inang hu lobeian nari on, bani minggu-minggu yang datang, sonai homa bani seksi bapa, ase Ham ma homa na patorsahon haganup sonaha pardalanan ni pelayanan ni kategorial seksi inang pakon seksi bapa. ibagas partumpuan-partumpuan nami Tuhan, Ham ma na manjadi tujuan ni partumpuan nami in, lang asal kehadiran nami Bapa. Tetapi tujuan kami adalah untuk mendengar firman, supaya kami semakin dewasa, semakin toras pamotoh nami ibagas hata-Mu. Itonggohon hanami do homa rencana program ni lansia Tuhan i distrik, Ham ma homa na manogu-nogu haganup lansia memberi kesehatan dan sukacita, sehingga lansia ini Tuhan tetap bisa melakukan aktivitas dalam pelayanan bani sehari-hari sonai homa age ni ibani partumpuan. Itonggohon hanami do homa Pokja na adong i kuria nami on. Tuhan, biarlah setiap majelis yang bertanggung jawab di tiap-tiap Pokja dapat menjalankan Pokja ini, Tuhan, ibagas na tulus, bersih, dan ringgas. Tuhan, ajari Ham homa hanami majelis, paruhuri Ham hanami majelis, ase bertanggung jawab hanami, Tuhan, laho mangkorjahon pelayanan ni setiap Pokja, i tiap-tiap masing-masing Pokja. Sonai homa, Tuhan, secara khusus anak-anak nami sedang marguru. Tuhan, ajari Ham ma niombah nami on, ase ulang pitah roh marguru, tapi tongon ma sidea, Tuhan, sihol rindu untuk mengenal Tuhan. Paruhuri Ham ma niombah nami on, Bapa. Tangkap Ham ma niombah nami na sedang marguru on, ase benar-benar mereka mengerti siapa pengikut Kristus. Ase ulang malembang sidea, Tuhan. Botoh hanami, niombah nami pe ra do malembang dob honsi selesai marguru. Halani, Bapa, iondoskon hanami ma niombah nami on hu Bamu, sonai be guru-guru ni sidea, Tuhan, na mambobai sidea, pembimbing ni sidea, na mendampingi sidea, tonggohon hanami. Ajari Ham sidea, Bapa, ase tongon-tongon sidea mamparuhurhon niombah nami on ibagas masa remaja ni sidea, semakin mengenal Tuhan dan semakin cinta kepada Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Sinode resort, sidang resort yang akan diadakan tanggal 14 ini, Tuhan, boi do pergumulan ni resort nami. Tidak ada yang tidak dapat Tuhan tanggulangi. Tuhan pasti menolong resort kami ini, Bapa. Roh Ham, Tuhan, menolong pengurus resort nami. Urapi Ham sidea. Lang adong na lang tarbahen Ham, Tuhan, i tongah-tongah ni resort nami on, secara khusus hubani haganup pengurus nami, pengurus resort. Ase Ham ma na marhorja, paruhuri Ham sidea haganup, Tuhan, ase boi tanggulangi sidea masalah-masalah na adong i resort on. Tarpuji ma Ham, Tuhan, ibani haganup pangindoan nami on. Buei ope pangindoan nami, Tuhan. Tapi ibagas malas ni uhur on ma na lobei boi isahapkon, isombahkon hanami hu Bamu. Iboan hanami hu Bamu. Kami mohon, Tuhan, berkati kami semua jemaat-Mu GKPS Cililitan ini. Pasu-pasu Ham secara khusus hanami inang ase boi hanami siboan damei i tongah-tongah ni keluarga nami be. Biarlah kami inang yang rendah hati. Biarlah kami inang yang boleh memahami anak dan memahami suami. Bere Ham toruh ni uhur i tongah-tongah ni keluarga nami, Tuhan, hubannami inang haganup. Paruhuri Ham ma hanami, Tuhan. Janah ujur Ham ma ase hanami tongtong golgol martonggo hu Bamu. Ai Ham do hansa andalan nami, Bapa. Hanya doa kami yang bisa kami bawa kepada Tuhan di dalam segala masalah, dalam segi pergumulan, Tuhan. Ham do hansa haondosan nami haganup inang. Ase martuah ma hanami, Tuhan, anggo Ham ma hasoman nami, Biarlah juga keluarga kami masing-masing Tuhan berkati dan bere Ham hanami menjadi inang na maruhur. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma pangindoan nami, on ma tonggo nami, malas ma uhurMu Tuhan mangidah hanami pesta inang sadari on. Anggo lang halani holongMu, lang boi hanami marpesta. Tapi pasompat Ham do hanami marpesta. Halani banggal do idop ni uhurMu hubannami. Tarima kasih ma Bamu, Ham Naibata nami, Yesus Kristus sitobus dosa nami, sipaluah hanami yang memberikan keselamatan hubannami haganup. Ibagas goran ni Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita hata hagoluhan, pasisir hita uhur pakon pikiranta, mandoding ma hita Haleluya Sikolah Minggu, nomor 48, bait 1 pakon 2, malas do uhurhu anggo hubogei hataMu. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganku. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganku. Malas do uhurhu anggo hubogei hataMu, ambilan malas ni uhur banggal, ijin ma otohon holongMu na tarsulur i, diatei tupa ma Bamu Tuhan. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganmu. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganku. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganku. Hata ni Tuhanta in do na tanda harga i, padame uhurta na seng susah i, margogo do hita bai gomgoman ni Tuhan i, sonang do rapkon Tuhan in ale. Hutenang, hutenang-tenang hataMu, jimot bai abinganku. Sebelum tatangar ambilanta inang sadari on. Parlobei patanda ma jolo. Tes. Terima kasih. Jadi, ra mungkin hita sering do masilaosan i gereja on, tapi bahat dope ra lang na manandai. Jadi, hupatanda ma lobei diriku, goranku ai ma Grace boru Hasibuan. Jadi memang boru Toba do, boi ijon halani marhamulian ya. Bapa nami ma margoran Rudi Hartono Purba. Hanami masuk dalam pelayanan sektor tolu. Janah ilalakkon Tuhan do bannami sada niombah daboru, ai ma margoran Yemima Hot Mulyana Purba, masuk dalam pelayanan sekolah minggu kelas remaja. Jadi, ai ma lobei mengenai panandaon diri nami, ya. Jadi anggo holi yakin campur-campur bahasaku Simalungun pakon bahasa Indonesia, lang mahua ti Bapa Inang ti. Ya, adik-adik juga ya, na maposo ya. Harap maklum lah, masih belajar ya. Ya. Jadi sonari masuki hita ma na laho manangar hata ni Tuhanta, parlobei martonggo ma hita. Allah Bapa yang di surga, terima kasih ya Tuhan untuk waktu dan kesempatan ini. Tuhan telah mengumpulkan kami di sini, di rumah-Mu yang kudus ini untuk memuji, memuliakan nama-Mu. Sekarang Tuhan, kami ingin mendengarkan firman-Mu, kuasai kami dengan Roh Kudus-Mu, sehingga kami boleh memaknai dan memahami firman yang Engkau akan taburkan. Secara khusus hamba-Mu ya Allah Bapa, kuasai ya Allah Bapa, berikan roh penguasaan diri, sehingga apa pun yang hamba katakan itu semua berdasarkan daripada kuasa-Mu, berdasarkan daripada kehendak-Mu. Hanya dalam Kristus Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami memohon kepada-Mu Bapa. Amin. Nats ni ambilanta sadari on ibuat do han buku Padan na Robi, Perjanjian Lama ya, ai ma han buku 1 Kronika 22 ayat 14 das hu ayat 19. Anggo i Alkitabta ai ma 1 Tawarikh 22 ayat 14 sampai 19. Ase dear tajahahon secara responsoria. Jadi halani Minggu Inang do sadari on, dimulai makin ayat 14, hita inang atap daboru ma na manjahahon, irespon bani nasiam dalahi ma ayat 15, terus ma ai sampai ayat 19, terakhir kita sama-sama membacakannya. Jadi, dear tamulai ma membaca firman Tuhan sadari on. Sada, hita inang ma parlobei ti, pakon daboru. Sada, dua, ya. Tonggor ma, age ibagas hasusahan ahu na sendokah, domma hupasirsir hinan bani rumah ni Jahowa 100.000 talenta omas pakon 1 juta talenta pirak. Anjaha tombaga pakon bosi lang tarbilangi halani bueini. Parhayu pakon batu pe domma hupasirsir, maningon tambahononmu ope ai. Bapa, ayat 16. Pirak, tumbaga, pakon bosi, seng tarbilangi bueini. Marugas ma ho, anjaha horjahon ma, sai ihasomani ni Jahowa do ho. Ai lang Jahowa Naibata nasiam do mangkasomani nasiam, ai lang Ia mambahen mardame nasiam inggot? Ai iondoskon do pangisi ni tanoh on hu bagas tanganku, anjaha domma tunduk tanoh in i lobei ni Jahowa pakon i lobei ni bangsani. Riap hita. Halani ai pasirsir nasiam ma pikiran nasiam pakon uhur nasiam mangindahi Jahowa, Naibata nasiam. Marugas ma nasiam, paulihon nasiam ma ianan na mapansing ni Jahowa Naibata, ase boi ianan poti parpadanan ni Jahowa pakon parugas na mapansing ni Naibata hu rumah sipaulihon bani goran ni Jahowa. Tarima kasih ma inang, pakon hita ganupan. Goran ni mingguta sadari on ai ma Minggu Okuli, ya, na marlapatan ma ai manatap bani Jahowa. Topik, mambobai uhur pakon tonduy mangidahi Jahowa. Bapa inang pakon nasiam na maposo ni hurianta, anggo dipardiatei hita nangkin dodingta ai, idah hita nangkin Haleluya nomor 452, ihatahon, ija do jumpah ianan na sonang, pitah bai Jesus do. Salpu ai nangkin adong kor ni inang, hu Tuhan do au dilo-dilo, pitah Ham Tuhan pangaduankin. Kan ai do nangkin kor ai ta inang. Ya. Jadi on do hape rimpun ni ambilanta sadari on. Ya. Sonaha hita ase boi marhaporusan bani Tuhan. Jadi ai maningon adong ma haporsayaonta. Anggo lang adong haporsayaonta bani Tuhan, bani aha ma hita maporus, Bapa inang? Mungkin sonari di dunia sosial media, ya, banyak orang membangun pencitraan seolah-olah semuanya baik-baik saja, ya. Tapi bagi kita yang sudah punya kepercayaan pada Tuhan, ya, bahwa apa ya, kedamaian itu hanya ada dalam Tuhan. Sonaha ma hita ase adong haporsayaonta i? Ai ma marhitei na manangar hata ni Tuhan, ai do parlobei kan. Jadi songon on inang. Ise do ibaen Tuhan na laho melanjutkon generasi ni, na manubuhkon generasi ni? Hita do kan inang. Ya, kita dibuat Tuhan ada kodrat kita masing-masing. Sebagai inang kita dibuat, dijadikan Tuhan untuk melahirkan generasi penerus, ya. Jadi setelah kita dilahirkan, loja do hita kan ipagodang-godangkon orang tuanta kan. Songon nangkin papuisi tadi ya. Tatangar do nangkin sonaha tangis ni inang matennang-tennangkon kan. Ai do tennang-tennang itu apa? Timang-timang ya. Kan loja do hita manennang-nennang anakta. Kepercayaan kita itu ya karena orang tua kita. Saya Kristen karena orang tua kita. Tidak lagi. Tapi maningon ambahononmu dope, ya. Maningon bahwa saya percaya karena iman saya, bukan karena orang lain atau orang tua kita, khususnya niombahta. Ya, tambahkanlah iman kepercayaanmu itu. Marhitei aha ayat 15 ai ya, seperti epistel juga tadi terkait dengan ayat 15, rajinlah beribadah ya, ke gereja, ke partumpuan, komunitas-komunitas Kristen mungkin di perkuliahan, di perkantoran juga ya, kita ikuti itu. Itu sebagai cara Tuhan untuk menambahkan iman kepercayaan kita ya. Salpu ai Bapa Inang, lang cukup hape hanya itu lagi ya, tidak hanya tahu kemudian membaca firman, menelaah firman. Setelah itu apa katanya ayat 16 itu? Marugas ma ho, anjaha horjahon ma. Ini artinya kita praktekkanlah kan iman kita itu, ya. Kita kerjakanlah apa yang kita kerjakan sesuai dengan apa yang mau kehendak Tuhan. Ma tabotoh sude kan, on do, ijon do ganupan, di Bibelta on do mengenai aturan kehidupan kita. Jadi dalam menjalankan kehidupan kita ini, supaya kita tahu apa cara-cara, semua ada di sini. Mau dari segi apa pun, asal kita mau membacanya, menelaahnya. Kita minta bantu Bapak Pendeta sebagai ahli, ya, seperti di situ tadi kan ada ahli-ahli batu, hayu, bosi, segala macam. Ya, dengan dari ambilan-ambilan ni pandita, kemudian kita mempunyai GKPS TV do tahe. GKPS channel ya, ya. Situ banyak ya pelajaran-pelajaran yang bisa kita ambil untuk menguatkan kehidupan kita. Laho mambotoh aha na tang sijengesan tahorjahon bani Tuhan. Ya. Jadi ai ma nangkin ai pasal na mangkorjahon. Jadi tidak cukup hanya tahu, tapi kerjakan, praktekkan. Aha do tahe? Horja itonggohon, tonggo ihorjahon, ya. Jadi kita harus kelihatanlah nyata kalau kita itu adalah seorang yang percaya kepada Tuhan. Janganlah kita sama dengan dunia ini. Kan ai do ihatahon Tuhan. Salpu ai pasal ayat 17, bisa Bang multimedia ayat 17. Belum ke slide itu tadi, Bang. Kita ke ayat 17 dulu ya, Bang. Ya. Ayat 17 ai kan, iparentahon si Daud do homa ganup kopala ni halak Israel laho mangurupi. Ya. Taurupi ma. Salpu taboto marhata ni Tuhan niombahta ai, taurupi ma ase torus bana percaya kepada Tuhan. Taurupi ma homa hasoman na lape percaya kepada Tuhan, ya kan? Melalui apa, Bapa Inang? Ya kita di kehidupan kita sehari-hari. Songon aha parsahapta, songon aha parlahota, ya pangabakta, ya. Jadi supaya melalui kehadiran kita orang bisa percaya kepada Tuhan. Ai do. Jadi sonari ayat 18. Jawab hita ma lobei, Bapa Inang, pakon na maposo. Songon aha pertanyaan ini ya, saya yang menanyakan, nasiam menjawab dah. Ai lang Jahowa Naibata nasiam do mangkasomani nasiam? Ai do. Ai lang Ia mambahen mardame nasiam inggot? Ya, bukti memang bahwa Tuhan itu ada, ya. Tuhan itu nyata. Tidak hanya kata-kata, ya. Semuanya itu bisa kita lihat, kita rasakan kalau kita punya iman, kepercayaan kepada-Nya. Jadi jangan ragu lagi, Bapa Inang, apa pun permasalahan hidup kita, apa pun persoalan di pekerjaan kita, di dalam pagodang-godangkon niombahta, di dalam rumah tanggata, tetaplah kita belajar dari Tuhan. Mangindo pangurupion, mangkawah bani Tuhan marhite hata-Ni. Di sini di dalam Bibel ini semua ada, Bapa Inang. Asal kita mau membaca. Ada yang sudah selesai tuntas dari awal sampai akhir? Domma adong, selain Bapak Pandita ma kan. Anggo Bapak Pandita memang dari masa perkuliahan ni pe ma ai kerja nasida kan. Sonaha hita inang? Sudah ada yang selesai membaca Bibel ini? Puji Tuhan. Tangkas ma taboto kan sonaha pargoluhan on, anggo ma tajaha ganupan ai kan. Nah, masalahnya sekarang di prakteknya, ya. Di prakteknya. Itu masalahnya. Tapi ai ma, maningon nggak bisa hanya kekuatan kita, karena kekuatan kita. Kita hidup ini harus berdasarkan Tuhan semuanya. Tuhan do na manjadihon hita haganupan. Tuhan do mambahen kita ini adalah bait-bait Allah itu sendiri. Tempat Dia ada di hari ini yaitu melalui kita. Ya, gereja terkecil di dunia ini apa, Bapak Inang? Keluarga, ya. Tempat setelah gereja-gereja kecil, bahwa hadirlah jemaat, ya. Bangunlah gereja Cililitan. Jadi di sinilah tempat kita, setelah kita dari rumah tangga kita, membawa niombahta, membangun kepercayaan kita, di sini juga kita mau menunjukkan bahwa memang kita adalah yang percaya kepada Tuhan. Inilah bukti bahwa Allah itu hadir di tengah-tengah kita, Bapak Inang pakon na maposo. Sebagai penutup, ayat 19, Bang. Ya. Halani ai, pasirsir nasiam ma pikiran nasiam pakon uhur nasiam mangindahi Jahowa. Ya, mangkawah ma hita, Bapak Inang pakon na maposonta. Seng tulakon ni Naibata hita na roh Bani, irikkon ma bokasni, aha na porlu banta isarihon do ijin, pindo ma sai na bereonni in do. Jadi halani on Minggu Wanita na GKPS yang ke-68 tahun, slide, Bang. Ya, kecil ya. Next, next, Bang. Ya. Terlebih selamat Minggu Inang GKPS na pa-68 tahun. Hon ma banta inang ate. Jadi dikaitkan juga ini dengan International Women's Day yang kebetulan, memang tidak ada yang kebetulan lah ya. International Women's Day itu diperingati setiap tanggal 8 Maret dan berketepatan juga dengan hari ini ya. Dengan tema Give to Gain, memberi untuk mendapatkan. Jadi apa yang mau kita berikan ya, supaya kita mendapatkan. Kalau yang kita berikan yang terbaik, maka hasilnya ya terbaik. Jangan lagi kita katakan, eh, belum tentu yang baik kita kerjakan hasilnya yang baik. Pernah dengar kayak gitu? Pernah ya? Tidak lagi, Bapak Inang. Ya, di dalam Tuhan tidak ada yang sia-sia kebaikan-kebaikan yang kita perbuat. Amin. Ya, next, Bang. Ya, inilah tantangan orang tua dan anak zaman sekarang. Bukan hanya anak-anak lagi yang main game atau bermedia sosial. Inang pe bahat do habis waktunya hanya scrolling-scrolling. Ya enggak? Ai do, Bapa, sonaha do inang i rumah? Ai do, ai ma. Sonaha inang, adong do bapa sonai? Adong, on ma, kan? On ma tantangan ni zaman on, ya. Janganlah kita sampai menghabiskan lebih banyak waktu hanya ya scrolling-scrolling, ya. Kalau yang di-scrolling tentang pembangunan mental kita, rohani kita, it's okay ya, karena tadi seperti GKPS TV channel ya, tadi ada itu bagian dari media sosial. Itu upaya gereja kita ya untuk membangun ya, mengikuti perkembangan zaman ya. Next, Bang. Slide. Ya. Jadi untuk anak-anak itu supaya mereka tidak menghabiskan waktu hanya scrolling-scrolling atau main game, bagaimana? Kan itu tugas kita sekarang. Gak tugas inang aja, tapi bapak juga ternyata kan. Jadikanlah rumah tempat yang nyaman untuk keluarga. Ya. Anggo lalap do hita mangngangngangi do, anggo i Seribu Dolok, lalap do ham mangngangngangi inang, nina sonai. Ai kan, wah. Ai do mangangangi do ti. Ai do kan. Ai ma. Anggo sonai do i rumah lalap hita sonahan maniombah tai kan, pintor ma lari dari, nggak suka kan, nggak ada orang yang suka dimarahin kan. Sonai ma homa bapa on, ya inang lalap do ham sonini kan. Bapa pe sonini. Ulang beti, ya, kita jadikan rumah itu tempat yang nyaman untuk keluarga kita. Inang adalah inganan na sonang. Ya, next slide, Bang. Ya, kamu adalah apa yang kamu pikirkan. Ya, jadi aha ma na tabere, na boi tabere bani keluargata atau niombahta. Hita ida gambar on, Bapa Inang, pakon adik-adik na maposo, anggo tujuan hidup kita hanya yang di atas itu, ya, ada gambar dolar di situ kan. Kalau hanya itu tujuan hidup kita, apa akhirnya? Ya, warisan-warisan yang banyak itu berupa apapun itu, kalau warisan belum, belum, Bang. Jangan cepat kali, Bang. Sedikit lagi kok, sebentar lagi kok ini. Ya, kalau hanya warisan yang kita berikan kepada anak-anak kita itu hanya berupa tadi itulah materi lah ya, apalah ujungnya? Air mata. Mungkin kita sudah lihat kenyataan di dunia sehari-hari ya, Bapak Inang. Atau ada kita di sini ya, gara-gara warisan selembar sertifikat kita ribut ya. Bukan yang kita cari ya. Orang tua mau ngasih, namanya hadiah kan kayak gitu seolah-olah. Ya suka-sukanya lah, mau apa isi hadiahnya kan, mau siapa mau dikasih gitu. Jadi jangan kita mau meninggalkan lagi hanya, boleh meninggalkan warisan berupa materi, tapi apa inang? Hanya berbijak gitu ya, bijak. Jangan hanya itu aja yang kita kejar. Tapi anggo na i toru on ma warisan yang mau kita berikan kepada niombahta, ya, keluargata, maka itu ada gambar senyum ya. Life without God akan hancur, tapi life with God kita akan penuh ya bersyukur, penuh syukur ya. Next, Bang, slide-nya. Jadi ai ma Bapa Inang pakon na maposo, warisan orang tua kepada anak-anak itu ya adalah hata ni Tuhan, seperti Ulangan 6 ayat 7 dikatakan, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang, ya, berulang-ulang, tidak jemu-jemu. Makanya orang tua itu menasehati terus kan. Menasehati anak itu bukan berarti kita apa ya, marah kepada anak itu, tapi karena kami orang tua ini nggak ngerti gitu, kok udah dibilang sekali nggak didengar, tentu berulang-ulang kan. Ya, maningon berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Ya, tak jemu-jemu kita menasehati anak-anak kita. Ya, anak itu mencontoh kepada orang tuanya. Ya, next slide, Bang. Jadi ai ma Bapa Inang pakon na maposo ni riatta, anggo domma tahorjahon bagianta masing-masing seperti Tuhan sudah jadikan kita, ya, inang apa tanggung jawab kita, tahorjahon ma, kita praktekkanlah, sonai homa nasiam bapa sebagai imam di keluarga, praktekkon nasiam ma, sonaha ai bapa, sonai homa niombah, tangihon nasiam ma poda. Ya, marloja-loja do, ya, bagas hasusahan do hanami orang tua laho pagodang-godangkon nasiam. Jadi anggo domma tahorjahon songon aha na iharosuh ni Tuhan in, tongon mian ma Tuhan ibagas rumah tanggata. Next, Bang. Jadi terus ma hita mangarahkon hati kepada Tuhan. Apapun kerinduan kita, jika Tuhan membukakan pintu berkat, tak satu pun yang dapat menutupnya. Jangan khawatir, percaya Tuhan memberkati kita semuanya. Jadi ai ma pasal ambilanta sadari on, Bapa Inang pakon na maposo, sebelum hututup, aku mau bersaksi dulu. Ya, Bapa Inang. Jadi tadi pagi, dari semalam kan hujan itu datangnya. Jadi kompleks nami banjir ma, Bapa Inang. Ai do mambaen au lang marsalon be, ulang kik homa sukun-sukun nasiam, ai mase parambilan ai lang marsalon, lang jenge sibaen Bapak Rudi Hartono ai inang ni, so homa kan, ya. Jadi huterobos do nangkin banjir ai, Bapa Inang. Halani fokushu mau marambilan kan, gitu. Jadi on ma bukti pengujian langsung tentang firman ini kepadaku, Bapa Inang. Sonaha do ho tongon, percaya do ho hu au, huhasomani do ho, kan sonai. Terobos do nangkin fokus ma au, ijon ma au marhobas. Ya, dari pagi tadi. Ya. Jadi Bapa Inang, jadi inang lah ya secara khususnya. Kalau disuruh apa, bertugas kan. Kalau nggak ada hambatan-hambatan yang ini ya, yang sangat apa, krusial ya. Ya kita iyakanlah, karena itu mungkin Tuhan yang menyuruh kita melalui contoh aku ya, inang ketua yang memilih saya. Ya, duduklah aku di belakang minggu akhir Januari ya, Inang, kalau nggak salah. Saya duduk di belakang, kemudian inang ketua beribadah dengan saya. Kita fokus beribadah. Salpu amen, pintor ma hami, kan somal do hita marsalaman, selamat hari Minggu, sonai kan. Pintor ma inang mangkatahon, martonggo do hon rumah, laho memilih siapalah Tuhan yang mau marambilan untuk pesta wanita nanti. Ya, jadi di dalam tonggokon patuduh ma Tuhan, nina inang on kan, eda da, nina sonai kan. Eda ma marambilan da, kan tarsonggot ma kan. Lang aktif be au da mar-PA, kan gitu. Karena memang dulu saya aktif, Bapa Inang, sebelum, ya, belum ada niombah, lang lape maranggi etek, netek, ya, sonai do kan. Jadi saya aktif, bahkan saya ada prestasinya di seksi inang. Di tahun 2010 mengikuti lomba pesta wanita seperti ini, di tingkat resort, juara 3 katekisasi. Ya, hasil pe juara 3, tapi kan ai kebanggaan do kan. Jadi ate, nah, juara piga pe nasiam na dari na lomba ai kan, itu malas ni uhur, sudah juara. Ya, sebelum berlomba pun sudah juara. Kata sintua Kakak Risma, sebelum berlomba kita itu sudah juara. Karena nggak semua mau berlomba. Jadi maksud nami, ya, kita inang ini disuruh martonggo pe, ai masih au, masih au. Ya. Kan ai do kan. Ulang bete. Pataridahkon hita ma bahwa kita itu percaya kepada Tuhan. Jadi tadi saya terobos, saya fokus, sampailah saya di sini bisa berdiri saat ini. Bahkan saya sudah mempersiapkan ini tadi banyak sekali ya, tiga kali kami ikut sermon. Saya sudah banyak, tapi saya minta pertolongan Tuhan, mampukan saya, aku mampu Tuhan untuk menyaksikan Tuhan. Semua buyar. Nah, inilah ternyata yang diberikan Tuhan pada kita melalui saya, Bapa Inang, supaya kita boleh menyaksikan bahwa Tuhan itu ada dalam kehidupan kita. Percaya ma hita, Bapa Inang. Jadi sonai ma pasal kehidupan on, nangkin jebol tembok komplek nami. Ya, anggo pala ma jebol haporsayaonta, ijai ma hita na jadi lupa kepada Tuhan. Ijai ma hita menjadi kaho. Kan ai do, Bapa Inang? Sonai do. Nah, jadi sonai ma jo mengenai pasal ambilanta sadari on. Nah, jadi tenang ma hita mandalani ngoluhta on, menghadapi badai gelombang hidup. Fokus ma hita percaya kepada-Nya, pada waktunya Tuhan akan berikan yang terbaik pada kita. Tuhan menyertai kita, torsa do ngoluhta ibaen. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bapa, na domma hanami manangar hata-Mu, ase totap hanami percaya akan penyertaan-Mu dalam hidup kami. Secara khusus kami inang, mampukan kami menjadi inang yang sesuai dan seturut kehendak-Mu. Inang yang melahirkan dan membesarkan anak-anak yang takut akan Tuhan. Inang yang mempunyai kemampuan dan pemikiran dalam menopang ekonomi keluarga, menjadi contoh inang Kristiani di lingkungan tempat tinggal kami, sehingga melalui kehadiran kami, semakin banyak orang yang percaya kepada-Mu. Terima kasih ya Bapa. Di dalam doa kami ini, kami juga mau mendoakan piga-piga huria-Mu na dalam pemulihan kesehatan maupun dalam perawatan medis di rumah sakit. Ai ma Bapa Faber Simarmata, Bapa Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Samina Saragi, Bapa Swesdin Saragi, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Bapa Darwin Munte, Bapa Sintua Dea Purba, Bapa Sintua Donro Purba, Inang Rosdayanti Girsang, Sintua Jahman Sijabat, Inang Amina boru Sinaga, Bapa Dosni Girsang, Inang Rosmida boru Purba, Inang Rosmawati boru Manalu, Bapa Ramli Sipayung, Sintua Osen Saragi, Geri Sipayung, pakon Bapa Kapten Riki Silitonga, pakon Inang Flora Santi Sitopu, dan juga mungkin di antara kami ada yang kurang sehat, Bapa. Penyertaan Tuhan ada pada huria-Mu yang sakit maupun dalam pemulihan, agar tetap teguh keyakinan mereka, Tuhan, bahwa Engkau senantiasa menyertai mereka, memberi kesehatan melalui obat, penanganan medis yang sedang mereka terima. Terima kasih, Tuhan. Biarlah kami setelah pulang dari gereja ini menjadi pelaku-pelaku firman-Mu demi kemuliaan nama-Mu, ya Allah Bapa. Di dalam Kristus Yesus kami memohon. Amin. Sihol patupuonta ma galanganta, tanda tarima kasihta bani Tuhan, tangar hita ma lobei hata ni Tuhan. Tuhan Naibata simada pasu-pasu, Ia do na mansarihon hita, ampa na pasungkuphon aha na porlu banta. Ai lang tardalani hita goluh on, anggo lang marhitei pasu-pasu ni Tuhan in. Halani ai, talup do hita martarima kasih bani ganup gulmit ni goluhta, mambahen na madear ronsi gabe parhiteian ni pasu-pasu in humbani hasomanta. Roh ma hita humbani Tuhan, bere hita ma na patut siondoskononta humbani Tuhanta marhasoman uhur na borsih. Mambere na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibatanta. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, bani buei ni pasu-pasuMu na dob ijalo hanami. Pasu-pasu Ham ma galangan na dob ipatumpu hanami, gabe galangan na misbou i lobeiMu. Pasu-pasu Ham ma kuriaMu, na ringgas marsibere-bere, na tongtong marondos janah marpangarapan hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus, na dob manggalangkon hosahNi, bahen tobusan bannami, ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Galangannami on, Ondos hubain Tuhan, dodingkon hita. Galangannami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hinei nami, tong martarima kasih. Tongon lang hasuhuton ganup pasu-pasuMu, uhurhu na borsih manggoki bilanganni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah maidop ma uhurNi mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduyta. Amen. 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 Ya. Langsung ma hita masuk hubani perayaan pesta inang na pa-68-hon. Anggo boi pangindohon hanami, ase ibagas hahomion hita haganupan mundur ma lobei hita. Bapa inang na hinaholongan ni uhurnami. Dear uhurnami hundul ma lobei hita ibagas hahomion, ibagas perayaan ulang tahun seksi inang sadari on. Oke, dear. Harapan nami, seng dong lobei na kaluar tene. Halani hanami para inang-inang cantik sadari on lagi marulang tahun. Harap uhur nami nasiam bapa nami haganupan stay di tempat tene. Dukung nasiam hanami. Lang pala dokah. Habis ai holi boi mangopi. Oke. Imulai hita ma acarata. Ayo, Bang. Mainkan dulu lagunya, Bang. Happy birthday. Ayo, Bang. Mandoring lobei hita tene. Ayo, kantor ya dibantu. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Inang. Lagi. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Inang. Panjang umurnya, sehat badannya, kunjung imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Oke. Iya. Iya, hundul ma lobei hita tene. Tongkin nari lanjuthon hita. Adi hita haganupan, bapa inang haganupan, acarata untuk ulang tahun sadari on, na parlobei holi imulai hita hubani kata sambutan, lang ganjang-ganjang kata sambutan inang. Dob ai holi hita pemotongan kue, dob ai holi pembagian hadiah untuk kegiatan nantuari, pra-HUT nantuari tene. Jadi, imulai hita ma lobei untuk kata sambutan, kata sambutan sungkup sada, iundang hanami nasiam PMJ, iundang hanami nasiam PMJ nami, hadir nasiam haganupan, tetapi sada ma na manluar tene. Singkat, padat, dan berisi. Ya, jadi terima kasih. Jadi, mewakili hanami PMJ na mengucapkan selamat ulang tahun hubani nasiam, hubani Benhur ma. Ya, dear, selamat ulang tahun hubani haganupan seksi inang na pa-68 tahunkon, na ija sadari on domma irayahon hita tene. Jadi songon na ipadas siparambilan nongkan, gabe inang na laho mangindahi hata ni Tuhan, mangindahi harosuh ni Tuhan ma hita bani goluhta on, lang pitah mangindahi arta na i dunia on. Jadi ma inang na sari, jadi ma inang na martangkupas, jadi ma inang siboan pasu-pasu bani tahun on. Horas ma banta ganupan, tetap nasiam ibagas na semangat, sebagai sipambobai bani keluarga laho mandalankon haganupan horja kerohanian i tongah-tongah ni keluarga pakon i tongah-tongah ni kuria. Sonai ma hata humbannami. Terima kasih ma. Wah, benar-benar singkat, padat, dan berisi. Terima kasih hubani nasiam. Dear, lanjutkon hita tene untuk acarata, untuk tiup-tiup lilin. Iya, sebelum itiup lilin on holi lobei i pagara, idilohon hanami holi hu lobei on. Jadi i lobei on holi jongjong nasiam na idilo hanami mewakili, baru holi itiup-tiup hita lilin. Na parlobei idilo hanami sahalak bani nasiam na mewakili PMJ, berarti dob ai Bapak Pendeta, dob ai hubani inang pembimbing nami, dob ai hubani nasiam na mewakili pengurus resort. Maniup nasiam haganupan da. Satu, dua, tiga. Oh, ai mate do. Sai, ya. Happy birthday, Bang. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang. Iya, kuenya dipotong, dibagi-bagi. Hubani na i lobei. Bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Lanjut lagunya, Bang. Bagi kuenya. Sekarang juga, sekarang juga. Mana kuenya, mana kuenya, mana kuenya sekarang juga? Mana kuenya, mana kuenya? Iya, kita bagi-bagi kuenya. Na parlobei. Oh. Ya, lah, ai ma malas ni uhur ai. Ya, ini kok nggak ada ininya sih, apa namanya? Tidak ada yang foto-foto ini. Selamat ulang tahun. Serta tercapai semua angan dan cita-cita kita. Mudah-mudahan. Oke. Inang, sekalian dibagi kuenya. Iya. Cukup. Iya, iya, iya. Selagi yang itu tuh. Iya. Satu lagi, satu lagi. Ini sendoknya, sayang. Ini, ini, Kak, ini. Iya. Sebentar lagi kita akan bagi hadiah ya, Inang, setelah pembagian kue. Iya, kuenya dibagi. Bokok ma, Kak, bokok. Hah? Ini, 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 tengah. Nah, tuh. Iya, Inang Pendeta. Oh. Oh. Ntar dulu. Ini, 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 nah, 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 nah. Mana, sini, sini, biar. Biar aku mana?